Cela aurait pu être ma première nuit d'amour. Une nuit d'été, l'été à son point culminant, là où juillet et août s'embrassent, s'enlacent. Une nuit chaude et odorante. Une nuit chargée de ces entêtants parfums d'été, celui des graminées sèches, des cheveux gorgés de soleil, de la terre chauffée à blanc, de peau salée. Celui des pêches dont le jus a dégouliné sur nos doigts, notre menton, des framboises qui fruitent la laine, des tomates dont la sève prégnante a marqué nos doigts lors de la cueillette. Celui du vent à peine rafraîchissant qui souffle le soir tombant, charriant avec lui toutes les odeurs des alentours. Prairies en fleurs ou étables harassées de soleil. Celui des hommes croisés qui nous a fait plisser le nez ou sourire de plaisir. Celui des femmes, agressifs ou sympathisants. Celui des tout jeunes, impulsifs, vifs comme un torrent. Celui des vieillards, aigre doux, angoissants. Et puis, il y avait son odeur à lui, tenace, insistante, perturbante, irrésistible. C'était une nuit bruyante, chargée de tous les sons de la nature revigorée. Excitée par la fraîcheur rédemptrice du soir, effaçant la nonchalance, les stigmates imprimés par la chaleur du jour. Une nuit suave, au goût de miel et fruits mûrs. Une nuit piquante comme l'herbe jaunie. Une nuit palpitante, éreintante pour mon jeune cœur ensorcelé. Une nuit vibrante d'espérance et de folie, comme seules le sont certaines nuits. Quelques rares et miséricordieuses nuits. Dans l'atmosphère qu'elle feutrait du sombre soir, le monde visuel s'était restreint terriblement. Ce qui lui appartenait encore se situait dangereusement près de moi. Et le monde auditif s'était étendu, amplifié, démultiplié, brouillant les pistes et bouleversant les repères maîtrisés le jour. Une nuit qui démange. Une nuit suspendue, une nuit inachevée, une nuit d'éclipse. Cela aurait pu être ma première nuit d'amour. J'étais prête, tout était prêt, et il était là, il était venu. Il m'avait souri, on avait parlé, on avait déambulé. Et il avait pris ma main dans la sienne, chaude main mate et rugueuse, grande main caressante, envoûtante. Je m'étais laissé guider dans le village, palpitante, agitée mais heureuse. Heureuse d'être à son bras, de marcher dans ses pas, qu'il soit là, pour moi. Pour la première fois après l'avoir tant dévoré des yeux, je touchais sa peau. Oh, pas grand-chose encore. Les mains, le bras. Mais je pouvais déjà sentir jouer sous mes doigts chacun de ses muscles, du plus fin au plus nourri. Mes phalanges, pareilles à des araignées fureteuses, ne cessaient d'explorer de lui ce qui était à ma portée. Je me lovais dans son odeur chaude et délicate. Je me laissais remorquer par lui. J'étais une chaloupe sur une mer dansante. Tout autour de moi était auréolé de la couronne rouge sombre du sang qui cognait mes tempes et partout ailleurs en moi un rythme assourdissant. Son corps hantait mes pensées. Je voulais le voir. Je cherchais à savoir ce que lui éprouvait. Je cherchais dans ses prunelles, mais il était malin. Elles demeuraient insondables. Je sentais mes seins se soulever à chacune de mes longues inspirations. L'air se rafraîchissait seulement et mon corps était avide de se remplir de cette fraîcheur tant attendue. Mais mes seins restaient appesantis par la chaleur accablante du jour. J'étais heureuse que la lune soit au rendez-vous. Ainsi, je pourrais aussi le voir, lui, et son désir pour moi. Puis, j'avais pris peur. Après tout, je ne savais pas ce que j'allais ressentir. Si tout ce que j'avais ardemment rêvé, désiré, appelé, n'allait pas s'écrouler face à la réalité de la chose. Comment réagir alors, une fois lancé dans la gueule du loup? Quelques heures auparavant, j'aurais tout donné pour qu'une pluie de satisfaction s'abatte sur moi, que sortent de mon corps ces tensions irradiantes, terribles qui à certains moments pouvaient presque me rendre folle. Mais en cet instant, tout cela s'en était allé. Ne restait que la trouille d'avoir mal interprété ce que je ressentais. Pourtant, son attraction pour moi était forte, réelle, palpable, fatale pour un peu. Il était une montagne à gravir, un jardin anglais à butiner, la foule qui m'ouvrait grand ses bras. En épousant son corps, j'épouserais le monde. Un soupçonné frère d'armes, il serait mon compagnon des merveilles. Ça y était, j'avais de nouveau atteint le sommet et je regardais en bas sans ressentir le vertige. J'étais fier à son bras, je relevais le menton. J'étais au bras du magnifique saisonnier du village, j'étais au bras de Luigi. Son profil se découpait sur la lumière des lampions. C'était soir de bal au village. Le bal avec ses verres en plastique de jus d'orange bon marché et sa piquette alcoolisée. Ces jeunes filles cherchant à plaire, gloussantes, ces bagarres pour rien, pour tout, pour un regard même pas lancé. Ces hommes fébriles, échauffés par le soleil et la musique trop forte. Nous sommes passés devant le bal, avons observé quelques minutes, mais nous n'avons pas dansé, non. Nous sommes partis vite. Nous avions d'autres desseins, d'autres espoirs.
La danse d'approche convenue nous intéressait peu. Nous avons continué à pied et avons déambulé encore un peu dans les rues, juste pour le plaisir de laisser le temps filer dans l'attente douceâtre. Puis nous sommes sortis du village et avons laissé le noir nous envelopper. Nous avons pris un chemin qui montait. Nous l'avons gravi doucement en nous rapprochant. Le chemin donnait sur un grand pré encore en fleurs. On s'est avancé dedans, puis on s'est assis au milieu. On a écouté les grillons, on a regardé les étoiles. Parfois du village nous parvenait un éclat sonore, un larsen, une syllabe dans un micro, le brouhaha de la foule enthousiaste. Puis, plus tard et plus loin, les sons filants des fusées de feux d'artifice suivis de leurs explosions. La nuit était douce, sucrée. Nous avons sucé des fleurs de trèfle en riant, puis nous nous sommes allongés dans l'herbe tête contre tête, main dans la main, nous retenant encore un peu. Le silence était installé, a fait son nid entre nous, dense, moelleux, vibrant. Je ne voulais pas donner l'offensive. C'était ma seule limite. Il devrait commencer lui. Il le fit. Il donna l'offensive. Il se tourna sur le côté, sa tête appuyée sur son bras replié, il commença à effleurer l'intérieur de mon bras, tout doucement d'abord, avec son index et son majeur, puis avec plus d'insistance, en me massant du pouce. Je sentais sa tension grandir. Il s'approcha, murmura des mots que je ne compris pas. Mes oreilles bourdonnaient à cause de ma nervosité. Toujours allongé au sol, je relevai mon buste en m'appuyant sur mes coudes. Je ne voulais pas tout de suite m'offrir totalement. Il caressa mon visage doucement, passa sur moi à califourchon et avec une douceur infinie, mais pleine d'assurance, agrippa les cheveux de ma nuque et fit basculer ma tête en arrière, offrant ainsi ma bouche à ses lèvres. Je répondis à son baiser. Il s'arrêta quelques instants pour ôter son t-shirt. Il avait la lune dans son dos. Aussi était-il une magnifique ombre noire planant au-dessus de moi. Il reprit son baiser, puis aventura ses mains sur mes seins épanouis par la chaleur. Mon corps faisait parfaitement écho à ses gestes. C'était délicieux. Je me suis longtemps demandé s'il aurait mieux valu que tout continue, que nous ne nous apercevions de rien, que nous nous consumions sans que la vérité ne nous apparaisse. Je n'ai pas la réponse. Il avait défait un à un les boutons de ma chemise. Je l'avais vu humer mon odeur à plein poumon lorsqu'il s'acquittait avec délicatesse de cette tâche. Il découvrit d'abord mon épaule droite en la couvrant de baisers, puis il s'attaqua à la gauche et fit tomber ma chemise juste avant de se figer, bouche entr'ouverte de stupeur. Mes yeux se portèrent à l'endroit de mon corps où son regard restait cloué, le haut de mon sein gauche. Il fixait le grain de beauté en forme de cœur que je portais à cet endroit en héritage génétique de mon grand-père paternel. Je demeurai interdite, ne comprenant pas sa réaction. Il ne dit mot, descendit de mon corps et sous mes yeux médusés offrit son torse à la lumière de la lune. Je fus stupéfaite de découvrir là, bombé par son muscle pectoral gauche, un dessin identique à celui que je portais. Un petit cri de souris m'échappa quand je réalisai ce que cela pouvait signifier. Il portait la même marque que moi, le même grain de beauté. Puis il commença à parler d'une voix froide, mécanique. Je ne sais pas qui est mon père. Ma mère m'a eu seule après être venue d'Italie. Je ne suis pas des montagnes. J'appartiens à la mer. J'aimais aussi quand il parlait de lui, ce qu'il avait peu fait jusqu'à présent. Mais je redoutais les mots qu'il allait prononcer. Je devinais le séisme qu'ils allaient provoquer. Je me tus pour mieux l'écouter. Ma mère ne veut rien me dire. Je ne la comprends pas. Je suis trop vieux maintenant pour plus savoir. Bientôt majeur. Alors j'ai fouillé ses affaires et j'ai trouvé des lettres. Vraisemblablement de l'homme qui l'a mise enceinte. Pas de nom bien sûr, mais un tampon de la poste. D'ici. Alors j'ai cherché un boulot dans le coin pour l'été. Et me voilà débarqué, espérant glaner ça et là un renseignement sur qui pouvait être mon géniteur. Jusqu'ici, pas d'indice précis. Plusieurs hommes du village ont effectué des séjours dans le sud pour leur travail aux environs de ma conception. Et puis je croise ta route, et tu me plais. Beaucoup. J'accepte de me détourner de mon but, de ne pas lui accorder mon entière attention pour m'approcher de toi. Et voilà que tu m'y ramènes d'une façon complètement inattendue, insensée, conclut-il avec un geste de la main désignant ma tâche. Des larmes silencieuses et acides roulaient sur mes joues. Il était donc mon frère, mon demi-frère. Son âge collait avec les dates des séjours de mon père vers Marseille pour son travail. On se ressemblait si peu pourtant, à part cette tache qui trahissait notre parenté. Lui, bel Italien au teint mat, aux yeux verts et or, au visage carré. Moi, la brune diaphane, aux yeux de jet. Avec mon long visage ovale et mes pommettes hautes. Il devait être mon premier amant.
Je le découvrais parent. Le choc fut rude. Je pleurais doucement, bouleversé par la bombe qui venait d'exploser en mon cœur. Tout cela à cause d'un grain de beauté au dessin particulier. Mon père à l'infidélité révélée, son choix de laisser son fils dans l'ignorance de son ascendance, ma mère en femme trahie, mon bel amour prenant les traits d'un frère. Luigi, lui aussi pleurait en silence. J'étais rempli de dégoût et d'amertume par ce qui venait d'arriver, mais quelque chose d'autre germait en moi. La certitude que je venais de rencontrer un homme exceptionnel qui ne sortirait plus de ma vie. Quelques dizaines de minutes s'écoulèrent pendant lesquelles nous restâmes assis côte à côte, chacun absorbé dans ses pensées. Il commençait à être tard. Le bruit du bal ne nous parvenait plus depuis longtemps maintenant. Alors il m'attira à lui, cette fois très fraternellement, passa un bras sur mon épaule et répéta doucement. « Mia sorellina, mia sorellina !» Cela devait arriver, ne soyons pas déçus. Il fallait que nos routes se croisent. Ce sentiment d'avoir malgré tout découvert quelque chose de précieux ce soir-là s'est révélé vrai. Luigi est toujours dans ma vie, beaucoup. Et il est vraiment un homme exceptionnel. Trop sans doute. Peut-être est-ce pour cela que je ne parviens pas à me fixer auprès d'un homme. Si peu lui arrive à la cheville. Lui est marié à une femme qui lui ressemble, brillante, solaire, joyeuse, généreuse. Je ne peux que l'aimer elle aussi. Ils ont 3 enfants que j'adore, mes neveux et nièces. Mais une partie de mon cœur est restée suspendue, figée en ce soir d'été 1997, au cours duquel Luigi est devenu mon frère.